Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mvita, Mohamed Soud, nĩwaleana na wendi wa mbunge ya Senate wa kũkũnwa mũngũ kwa kĩnandũ kya NGCDF. Aineena sukulunĩ wa mũsingi wa Ronald Ngala, ũla wĩ ngalĩkonĩ ya Mvita, Mohamed, nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnengane basarĩ, easya kana kũvetangwa kwa NGCDF nĩ wendi mũthũku. Aiweta kana kĩnandũ kĩĩ nĩkĩthũkũmĩte mũno kũete maendeeo. Angelina Musee na maũvoo asu. Nzuri ambayo anaweza kufanya. Aineena kavindanĩ kala wethĩwa yaany'a basarĩ isu sya milioni 20 kwĩ amanyĩw'a 2,200 ma imanyĩsyo nene na colleges, mũyumbe wa Mvita Mohamed Soud Machele nĩwavũthĩĩsye vanene amwe ma maseneta kwenda kĩnandũ kya NGCDF kĩvikĩĩe kũvetangwa. Aweta kana ũthũkũmi ũla kĩnandũ kĩĩ kĩtethetye nĩ wa kũmũkĩlya mwene nthĩ na kũete maendeeo nthĩnĩ wa ilio mbunge, vala ũkũelesya kana namba nene ya amanyĩw'a nĩmatethekete kwĩsĩla bursaries. Kitu ya kushangaza, utapata ndugu zetu kutoka Senate wanasema NGCDF iwe abolish kabisa, haisaidii jamii. Na sisi tumeshangaa sana kama wabunge, baadhi ya maseneta kutoa tamko hilo. Kama tunavyojua, CDF inasaidia pakubwa na project upande wa education, upande wa development, projects za CDF ziko visible kushinda any other part of ministry or project ndani ya ministry ya ndani ya Kenya. So sisi tutaomba maseneta, kama wao hawako visible kwa uongozi wao ndani ya Kenya, wasitufananishe sisi wabunge na wao kabisa. Machele nũkũweta kana maendeeo ala mekĩtwe isionĩ ta waki wa masukulu na mĩlati kĩvathũkany'o ya kũkĩlya amanyĩw'a yetetwe nĩ ilovia ii sya NGCDF, vala waweta kana ilovia ii iyaĩlĩte kũvetwa o na vanini, nĩkwĩthĩwa kũvetwa kwasyo nĩkũtonya ũtuma mwene nthĩ na mũno mũno asyai mavikĩe kwĩkũmbĩlwa nĩ mũkuo mũnene wa ndĩvi ya sukulu kwĩ syana syoo. So tunataka nyinyi wananchi musimame imara, sawa, na wabunge wenu, kwa sababu CDF ndio the only funds ambao project zake ziko visible. Hivi sahii ministry zote zikitaka kufanya project, kama sahii watu wa ICT hub, wanataka kufanya kila ward ama kila constituency iwe na ICT hub, wanataka pesa zao zije CDF, CDF ifanye. Capitation or pesa ya kuongeza classrooms ndani ya hii JCC, Ministry of Education wameleta pesa yao kwa CDF, CDF ifanye. Hiyo yaonyesha nini? Hiyo yaaminisha nini? Yaaminisha CDF wanafanya kazi. Mũyumbe ũũ nĩwamakũlya ene nthĩ mavikĩe kũũngama na ayumbe nthĩnĩ wa ilio mbunge syoo nĩ kana kũsukumĩĩsya ilovia ii sya NGCDF syĩkavikĩe kũvetwa. Sisi tuko hapa kuwafanyia miradi. Sisi ajenda yetu ni huduma na maendeleo. Tutafanya bidii kuhakikisha watoto wetu wamepata elimu nzuri, tumewajibika kuwalipia karo, tumewajibika kutengeza classroom zao, environment za shule zao ziwe vizuri. So tusimame imara, tuhakikishe CDF wazidi kuongeza pesa. O na wĩ o vo, mũyumbe ũũ nĩwakathĩa vanene ĩtambya ya amũika kũtwaĩsya maandamano na kũsukumĩĩsya kũvetwa kwa mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2024. Mũyumbe ũũ aweta kana ta ayumbe ma ngalĩko ya ũlei na ala nĩmo anini vyũ mbungenĩ nene nĩmanatatie kũleana na mũtalatala ũũ kwa kũkũna kula ya ũlei, ĩndĩ mavikie kũsindwa nĩ ala aingĩ, vala waweta kana amũika nĩmanoosie ĩtambya yaĩlu kũleana naw'o. Ni upande wa Gen Z. Nataka kuwapongeza vijana kwa ile initiative wamefanya, na kama minority ndani ya bunge, ndani ya house nimejipata tuko kwenye minority, lakini nje na support ya Gen Z na public tumejipata tuko kwenye majority. So nitawa advise vijana wawe na msimamo huo huo, na tuangalie njia gani tutasukuma Kenya yetu mbele. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.